Apakah HKBP bisa terlepas dari adat Batak? Atau adat Batak bisa terlepas dari HKBP? Ini bagian integral dari peranan dua sisi yang nggak bisa terpisahkan. Karena apa? Di HKBP itu sebelum acara pesta ujuk, lebih dahulu 2 minggu atau 1 minggu sebelumnya dilaksanakan partupolon atau janji pranikah. Dan di acara partupolon ini nunga berade yotang akahula-hula tulang kedua belah pihak jala dung sidung ulon partupolon biasana di lehon parhaladuni huria do partikian dinalaho marhatahu wasi do mangotang sian suhut parburu parjolo suang songoni sian suhut paranak ahado ipolani uloni nalamadok asarap nasida su ni paranak su parburu tarlumobi perhalado nang padita asarap maratapak diinganan nang dipinarade ni suhut parburu molo ulaun taruha jual do ulaun adat nih jala parburu do na mengalamani ulaun pesta ujuk manang marpudus saud jala di ulaun ni berprado pe huria dinalaho patupahon tangiang sipulmangan jala di sido dapotat dope aka perjabaran dinalaho patupahon adat marpudus saud manang marhatasi namon alani dang bui tadokon dang adong hubungan jelas menang nyata sian HKBP tersingot tu paradaton na berlaku di halak Batak tuba songoni sebaliknya ulaun HKBP mangyuhuton adat di halak Batak naso maralo tu lomoni rohani Tuhan song ini adat Batak molo marulaun halak Batak saya punika do di Bagasa Tangiang do di paujung do di Bagasa Tangiang ala HKBP do na patupahon partupolon dak sude huria patupahone gereja Katolik dang masa di nasida ulaun martupol ala di HKBP masa do ulaun partupolon dinalaho patupulhon paranak do parburu jala gebe sada ihot-ihot de ikatan kekerabatan dimulai sian namar tupul. Alana di sido suku-sukun ni padita tu horong ni paranak do parburu tarsingot tu naneng marbogas anak nasida do buru nasida. Suku-suku tu datoras, suku-suku tu akatodong merdalat do disi. Ima hubungan na ideal na suboi terpisahkan antara adat Batak dengan huria. Anggiak ma tutorialon manabba parbinotota tujulanon. Kalau suka silakan like dan berikan komen yang positif. Jika ini bermanfaat silakan save dan jangan lupa men-share ke komunitasmu agar pengetahuan ini tidak terbatas kepadamu, tapi banyak orang Batak yang rindu akan pengetahuan edukasi Batak bisa teredukasi ke depannya. Horas bangsa Batak, mau lihat